Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu sidadaun hotu hametin dame iha selebrasaun festa Páskua. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira prezide meza redonda iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Tersa ne'e. Prezidente Repúblika hateten, iha loron ida sei selebra festa Páskua. Tanba ne'e, husu sidadaun hotu kontinua hametin dame no haburas pás iha sosiedade nia leet, nune'e selebrasaun festa Jesus nia mate no moris hi'as la'o ho hakmatek. Apelu ita hotu-hotu, loron Páskua, hametin liután dame iha rai-laran ne'e. Timor di'ak hela modelu ida, ita kontinua halo esforsu boot para mantein dame iha rai-laran. Xefe Estadu husu sidadaun hotu iha Timor laran tomak mantein pás, nune'e sarani ida-idak ne'ebé sei partisipa selebrasaun misa iha igreja ka kapela ida-idak bele la'o ho di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.